Kualo suetas a la komunidad? Kualo te plazeria de ver ke va a afitar kon la lengua? Esto no es tanto el kualo va a afitar, ama kualo te plazeria ke va a afitar. Puede ser kantando las kansones. Puede ser empesar a kantar, a bailar. Oh, me plaze muncho para ver bailando espanyol. Muncho, muncho, muncho. Pero esto no es la koza ke avla. Es el korason ke avla. Es las personas ke avlan entre eyos. Esto es la razon ke tenemos, kualo ke tenemos. I esto no se olvida. Es por esto ke yo digo kuando los chikos son chikos, para la djente ke avlan espanyol, eyos deven de avlar kon las kriaturas, deven de lavar, deven de lavar todo. Es el uniko tiempo, ya. Bueno, Leon, muncha djente mos va a ver en este filmo i me plazeria demandarte si keres darles unos vierbos de enkorajamiento, no? En esto mizmo, para ke mas djente se ambeze la lengua o, no se, kualkier koza ke te va a plazer dizir a la djente, agora es este tiempo. Kualkier koza ke no te demande. Es difisil de dizir a personas kualo deven de pensar, kualo deven de azer. Ma eyos mizmos, entre eyos, ya saven kualo es espanyol. I no se deve de murir. Mas da. Siguro. Bueno, Leon. Yo puedo yorar. Kuando era chiko, chiko no savia todo esto. Es engrandesiendomos ke vimos todo. Kuando sos chiko, no pensas kualo es todo. Todo akontese kuando sos mas grande, kuando tienes kriaturas de vozotros, i kuando una madre o un padre se muere, ay un burako en la vida, i miras en el burako ke kualo ay. I kualo ay son las kozas ke eyos te dieron. Kon mi, el espanyol es una koza ke me dieron, ke va a estar ayi toda mi vida. Yo tenia dos ijos, los dos avlavamos un poko de espanyol, no muncho, un poko de espanyol. Ma la eskola avlavan inglez, era difisil para avlar espanyol kon eyos, de ke fueron a un, saves kualo es un boarding school en inglez? Fueron a un boarding school. Kualo van a avlar en espanyol? Ay, maybe tres, kuatro personas en toda la boarding school ke avlan espanyol. No es fasilmente, no es. Ay en unas bandas ke el espanyol va a murir. Deve de murir. De ke no ay la djente para afirmarlo. I en sierto, kon dingunos, ya se va a murir. Ya se va a murir. No se oy a ke edad son la djente ke ambezaron el espanyol en sus kazas Definitely no se empesaron en la eskola, no estan dando lesiones en espanyol. So, tu saves mas mijor, sos mas joven ke yo. Kuanta djente en la kaza avlan espanyol? No se. Siguro. La lengua agora no esta en el mijor momento, i ya savemos ke ay este perikolo, no? De ke la lengua se va a dirijir. Ama, Leon, la komunidad esta lavorando muy muncho para prezervar la lengua, para Estamos aziendo todo lo ke podemos azer. Ma ay un limite ke puedes azer. Pues, ayudar a personas kuando tenian en sus familias, ma no ay esta koza oy para eyos. Eyos pueden avisar en los livros, en los filmos, kuando ay. Ma kuando tienen oy, no tienen muncho. No, no tienen muncho. Bueno, este filmo, este interview ke tuvimos oy, siguro va a ser un grande ayudo para la djente ke va a kerer ambezarse la lengua. Fue un grande plazer i un grande kavod, Leon, el toparme kontigo oy. I, bueno, siguro a la djente ke mos esta viendo, dizirle ke mersi muncho mizmo por su tiempo i esperamos ke vuestra vijita tenga munchas i muy ermozas ermanas. Inshallah. Inshallah.